Яра тхан дай дийна болуш хенахь цара йийцина меттиг, йоккха меттиг хилла яра, чӀогӀа беркате меттиг хилла. Мангал хьокху дукха йоккха меттигаш лерина хилла, дукха хьу хилла укхаза кхечу нехан хьу йоцуш хенахь, кху меттера хьу яккха ихаш хилла кхузара нах, юххера юьрташ вер нах бац. ТӀаккха хиш, дарбан хиш, кху Ӏаьржа хи тӀера хи, дӀо Хачи-ТӀе олу меттиге, и водопадаш яц, чӀогӀа дика меттиг, дика хиш долу меттиге олуш, иза йийцира цара шайх Ӏийна меттигаш. Кху гемар даллина долу, юьрт деллина долу шовда чӀогӀа шайна хуьлий, дарбана, пайдана долу шовда яхьаш. И шовданаш дийцаш, я меттиг йийцина ца бовлуш, кхечу наха а тӀехь я меттиг, я гемар меттиг йоккха хиларе, окхунах доккха беркат долуш, я хьанал меттиг хиларе йийцар яра. ТӀерлой мохк бац, ТӀерлой мохк, хӀинца вай лаьтта гемар, ТӀерлой мохк юкъе йодуш ю. ТӀаккха тхоца дала дозанаш долу, тхуна хьаховш долу меттигаш, и дехьа дӀа алар, бӀаьсталам тӀехьа мелхий бу тхуна Ӏаш, гемар, шинди, гӀеши доза долуш. Кху лекхе хьала Ӏалаш гемарош царний кей бу доза долуш. Иза ТӀерлой мохказа доза долуш бу и кей. Дехьа галай бу, цул тӀаьхьа Никарх окхара царний бохуш нашхой бу, Барас бохуш пешхой бу, тӀаккха юха гухой бу, юха мулкъой бу, юха бӀовла йолчу метте дишни бу, юха орган царний хьала хьехийчу олуш меттиг ю тхан орган дехьал меттиг. Хила дехарой бу, мӀаьйст бу, тхуна гонахь, ТӀерлой мохкан гонахь Ӏахкаш болу. Иштта ламнаш ди, иза нах шайн нах Ӏаш, цара царний йиш-вашал долуш, цу гонахь мел болу нахаца, кейса, мелхиш, галашца, эккхашца, дишниш царний, мулкъош царний, цу хила дехарош царний, мӀаьстош, тахана тӀехь, хьалха тӀехь йиш-вашал долуш, йигар-ялар долуш, тхан дай иштта Ӏийна хьабаьхкина бу-кх ТӀерлой, именно ТӀерлой мохк Ӏийна болу нах дина. 43, 44 юрт до выселения. В 13-м году первый массо вовшах кхетта. Я в 12-м году начал. Развитие надо, как сказано, по программе мощные. Вай лам парвада, цу говр Ас хӀун деза? ХӀума ю а представление. Она же в 1800-х годах уже никто башню не строил, по сути. Она же в 1800-х годах уже никто башню не строил, по сути. Содержал, получается, то, что здесь. Башня редком гина чӀогӀа купол йолуш. То есть, оцу чу яьлча, бӀов чу хьажал. Ничего. Снимаю где-то. Главное. Е бӀов гемар бӀов яра, яра цхьа бӀов ю, арахь йоьхна дӀаяьлла цхьаъ шолгӀа бӀов ю. Е бӀов йисина бӀов ю, сохраниться дина. Кху чу 70-х, 80-х годах хьал бежа леладеш болу наха жаӀу Ӏийна кху чу. Цара ягина, иштта цӀераш летина, коптитина, шайца кху чу Ӏаьрша, ерриг чуьра Ӏаржа а елла, иштта эрш даьлла кхунна сурт. Арочный свод яц йолуш йолу. На самом деле, массо метте хуьлуш яц, чӀогӀа хаза арочный свод ю. Яра более сохранившийся окху вай ущелье чу, окху агӀорахь, я бӀов йисина. Кхин бӀов лохе агӀорахь, кхин бӀов йисина яц, дӀо шин де цхьа бӀов йисина. ШолгӀа арахьла бӀов, цунах уже разрушенеш, нах вовшах а ехна, жаӀу бац цара. Вовшах а ехна, фундамент бен цунна йисина хӀума яц. Дала ницкъ лойхьа, вовшах восстановить а ош хьала. Кхунна иштта более, почти 300 лет олу кхунна. 300 шо кхочуш хан ю олу кхунна бӀов. Яра гемарой боевой башня яц, бӀов ю кхара. Гемар бӀов олуш ю кхин метте. Яри цхьаькха шиъ хилла жин, ши бӀов. О гемар лаьтташ. Ши бӀов хилла. Шалва, второй улица. Шалва. Второй улица. 12-й месяц, 8 декабрь, 78-й год. Мозг тоже должен развиваться в любом случае. Цара аьлла ма ду, если. 12-й месяц, 8 декабрь, 78-й год. Укхаза вай хӀинца Гемар юьрта кешнаш даьхкина да, яра бохабаллехь тӀаьхьа дисна долу кешнаш да. Тхан массо а дай кхуза дӀабоьхкина бахка, цӀераш тӀе яздинарш ба, Воки Алхазар, Воки воӀ Алхазар ву, цуьнан воӀ Санби, цӀераш йолуш болу нах бу лаьтташ. Тхо юьртан йолчу цхьа шира кешнаш, хьалхара кешнаш цига а долуш, кешнаш цига а ду. Иштта гамар юьртан шинахь кешнаш долуш. Дуккха нах Ӏийна. Дуккха иштта адам Ӏийна меттиг ю кхара боху балехь. Сохка дахка а даьхкина оха, я раздаьлла мел долу чирташ хьанийса а дина, меттиг йина, Дала мукъ лахь кхунна иштта керт, оха тӀулгех керт ю кхунна полностью гонахь шеца, тхан дайша йина лаьтташ. Ас мел ахь дӀанийса еш, кхунна юха Ӏашкана еш, керт еш, иштта цунна нигат ду тхан керте кхуза а дехьа шина кешнашкахь. Тхан ницкъ кхочуш барамехь, Дала шен мукъ лахь, иштта тхайн дай чу Ӏийна долу цӀеноша, ийша хьанийса а дина, дӀаитта, иштта дӀабохабеш хилла барамехь, иштта цӀенош хьан меттахка а нигат ду тхан Дала мукъ лахь. Яра дукха йоккха йолуш, тхан дайша шайгара лелош ца хилла, цхьаболу нах хьа а боху, аренду лелош хилла меттиг. Дукха территори, хьан вай ма-гарра, я Ӏаьржа хи тӀе олу меттиге, Угни олу лекхи меттиге, Мили лекха гамар олу, хьан Мили лекхи хьала бӀаьслам агӀо, яра хачи тӀе олу меттиге, водопадаш йолу, я хьагуш бара. ДӀо Чарди олу тхан меттиг, ерриг уьш, онда йоккха уьш яли, бӀаьслам агӀо хьала Ӏахкаш ярах. ТӀаккха мештар я меттигаш, я гемар дай болуш меттигаш хилла. В 1790 году кхузара гемарой бу Сидахе дӀабахана. Терлой фамили яздича, Ӏаш бу иштта тахана. Оцара, оцу тӀерлош, оцу кхузара дӀабахана болу наха, шай оцу Ӏалароши дуьххьал и Псидах йиллинарш шай ду олура. Ткъа цул тӀаьхьа баханарш 1830 году Котар-Юрта Акаевар бу. Юха цу заман дӀабахана Раджабов фамили яздеш цхьаькхаш бу. Иштта цу заман дӀаихна болу кхузара гемарой тахана хьан гергарлонаш хьан самадаьлла, хьан гучубаьлла, хьан со волчу цхьа ши бутт хьалха сагӀа доккхуш, цхьана вовшах кхетта, тхан тайпана гемарна, кху гемар Ӏийна болу хьалха тӀаьхьа заман нах буй, уьш вовшах кхетта, иштта зама яьккхина кхо.